Selamat lemai serta meri tabi basa ngagai kita semua bulih aku Sima Tawil. Batang berita malam tu. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg bela enggau bala pemesai dunya ke bukai datai ba gempuru besai enggau program Pemandang Hidrogen Dunya 2022 Rotterdam ke diatur di Belanda ari 9 nyentuk 11 Mei tu. Opis Premier Sarawak nengah penerang media kena hari Lima madah, iya deka ngenatai ke jaku ba pengawa nya ke mega nyadi pengelicha kedua ba slot 20 minit ti ngemunka gempuru besai nya. Iya disadang mantaika penemu bekaul enggau rambai jaku ngelengkaska ekonomi hidrogen global chara Sarawak ti bela ngayanka Sarawak nyadi negeri ke majak mansang ba pekara kuasa ulih dikena baru. Muak ke lemai ari satu nya, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari enggau deligit iya dipadahka deka nemuai ngagai Opis Shell di Hague alai maya nya Eksekutif Besai Shell deka mantaika penerang ti nyengkaum bekaul enggau kuing dudi hari Shell di Sarawak. Ari siti, Premier Sarawak deka betemu enggau Pegawai Eksekutif Penyangkai Kapal Rotterdam lalu lemai nya iya enggau deligit dibai ngabas Palan Teknologi Shell di Amsterdam ti mantaika teknologi hidrogen kompeni multinasional sereta bemacham inovasyen baru ke bukai. Deligit nya deka ke Oslo kena ke hari Tiga. Berita nangkan ke tu. Pengawa ke diatur Opis Betanam Betupi Moden enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak dikena napi pengelekai African Swine Fever, ASF, diatu udah ngayanka pemujur. Menteri ba Opis Menteri nya, Datuk Seri Doktor Stephen Rundi Utom madah, naka ke diatu nadai riput sentang penyakit nya di Sarawak diterima. Ba penerang media kena Hari Lima, iya madah pengawa meresa endur nupi babi enggau pengawa matau ke diatur Opis Servis Veterinar Sarawak, JPVS, ngerikodka 12 sampel negatif sereta likun ari ASFF. Iya nya ari palan nupi babi di Jalai Ensengai Serian, Melikin Serian, Batu 25 Siburan Serian, Rumah Mela Babi Sri Aman, Rantau Panjang Sibu, Jalai Tien King Sibu, Futian Sibu enggau Sungai Mau Sibu. Ba pekara bekaul, Dato Sri Doktor Stephen Rundi mega madahka dagin babi agi mengkang chukup dikena nyambut Gawai Dayak ke deka datai kelimpah enda likun diempa laban diambi ari palan nupi babi ke nadai kes ASF sereta udah diperesa JPVS dulu. Iya mega madah Sarawak bela bisi nganjung 2,000 iku babi tiap minggu ke Singapura lalu tu mandangka Singapore Veterinar Services enggau Singapore Food Authority, SFA, pechaya ke pemujur pengawa ke digaga Sarawak dikena napi penyakit nya. Ba berita udah tu, Perintah Sarawak enggau Palan Berubat Borneo, BMC, Miri udah besaup meri tulung 110,000 ringgit ngagai siku nembiak Dayang Irdina Awang Ahmad Tarmizi dikena ngaduka pengawa beputung ngaga kolia. Sapit Menteri Pemansang Raban Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Mensia Mayuh Dato Rosey Riunus madah, ungkus beputung ngaga koklea bangat mar iya nya urung 70,000 nyentuk 80,000 ringgit lalu ungkus beputung bekena ke belanja 30,000 ringgit. Ketegal nya ba au media di BMC Miri, kena hari Lima iya madah tulung nya dikena nyaup mayar belanja beputung Dayang Irdina ke baru beumur 4 taun nya. Datuk Rosey madah udah beputung ila, Dayang Irdina deka baka nembiak bukai. Nambah ke jaku iya, iya mega madah ke BMC Miri deka nyadi palan berubah luar keterubah di utara negeri tu ti ulih ngadu ke pengawa beputung ngaga koklea. Nangkan ke nya, indai Dayang Irdina, Yali Zawati Maon, bela ngenatai ke jaku terima kasih ngagai Perintah Sarawak enggau BMC ke udah nyaup sida sebilik. Dayang Irdina dipadah ke dekat beputung pagila 7 Mei 2022 di BMC Miri. Berita diteruska enggau Perintah Sarawak deka nyaup sida ke ditinggang penusah angus di Kampung Tanjung Hulu Seratok ngaga rumah baru. Sapit Menteri Pemansang Raban Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak, Mohamad Razi Sita madah Opis Menteri iya nengah Opis Pengintu Pengelantang Mensia Mayuh deka besaup enggau Opis Pelilih Kelimpah Ejensi Bekaul berundingka chara ngaga baru rumah nya enggau lengkas. Kita melalui pejabat daerah dengan fokus group akan membincangkan mengenai keutamaan untuk bantuan rumah mereka inilah. Kita sedia maklumlah prosesnya, prosedurnya memang ambil masa juga. Dan kita cuba buat yang terbaik lah untuk bantu keluarga ni. Iya bejaku munyi nya maya dirandau udah ke datai ngabas sida ke tasah angus nya kena Hari Empat tu tadi. Penatai iya bela disempulang Kaban Kunsil Nengeri Kelaka Mohamad Duri maya nya bisi nyuaka pemeri enggau tulung ngagai sida dia. Penusah angus ke nyadi beberapa hari sebedau Hari Raya nya dipadahka nabat nyawa siku nembiak indu. Kelimpah ari nya sida ke tasah angus dia dipadahka diatu agi ngenduh diau enggau bala kaban belayan ke besemak. Berita udah tu, Sapit Menteri Integriti enggau Ombudsman Sarawak, Dato Murshid Diraja Doktor Juanda Jaya udah ngabang raya ngagai lebih 40 buah rumah di Jemoreng beserimbai enggau program Raun Raya. Awak nya bela dikena iya mendingka penanggul ke ditapi enggau pekara ke nyadi ba tiap bengkah genturung pendiau dia. Iya ke mega Kaban Kunsil Negeri Jemoreng maya nya ngelalau rayat dia ngambi semampai ngemeranka atur operasyen standard SOP sereta nyaga pengelikun diri enggau bala diri sebilik maya nyambut Hari Raya. Bala mayuh ke dirandau bela madahka diri berasai gaga enggau penatai iya nambahka pengawa ngabang baka nya enda dikemendarka 2 taun sebedau tu. Agi nampung isi berita, Sarawak mengkang nyadi negeri ke pemadu mayuh meri vaksin COVID-19 ngagai nembiak ke beumur 5 ngagai 11 taun. Opis Menteri Pengerai Malaysia, KKM, nengah laman web COVID Now madah kena ka pukul 11.59 minit malam kena 5 Mei tu tadi bisi 81.7% nembiak umur nya mujur betuchuk siti dos vaksin COVID-19. Lalu 53.6% agi nembiak udah betuchuk 2 dos vaksin COVID-19. Nembiak ke beumur 12 ngagai 17 taun dipadah udah bisi 96.4% betuchuk dos keterubah enggau 93.4% agi mujur betuchuk 2 dos vaksin COVID-19. Ba orang besai tuai, 93% rakyat negeri tu udah betuchuk siti dos vaksin, 91% betuchuk 2 dos enggau 75.9% udah bisi dos booster. Kata dulu edisi malam mulai aku Sima Tawil. Berita ke sili lagi tau dipeda dengan semua laman media UKAS yang kawam ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. Selamat malam.